tus na. Hnub no ces peb mus ntshav nram tab paub ua neeb. Yog tias hnub nws txiav zaub, nws txiav cov zaub no ib ntsis xav li tas no. Ntawm no ces yeej mus txiav cov zaub no ntau kawg li na. Wb ob leeg txhem xwb. Vim yog lub teb lub chaw tsis zoo, yuav los tas. Txoj hmoo thiaj qawj tsis tau, tab sis sau li lub siab ntshaw, cia li tau tawm es nyias mus nyias. Ob tug nram dlab, ob tug nyob sab ntsa, tus nram lub tsho tuaj, tus nram lub tsho dlab yog tus nram dlab, tus nram lub tsho txaij. Yog peb tus nram dlab na, txog tu siab ua luaj. Wb txhem xav li tag sai no na. Kuv yuav ua cas nco koj, kuv yuav mus los wb yuav sib ncaim, tsis zoo vim nais yuav ua cas nco. Ua tseem tab tom ua neeb ces khob khob ntsuas neeb ces tsis hnov hais lus li na. Cas ncaim tsis peb tsawg xyoo, cas hnov koj moo nyob me li cas, koj twb muaj tag koj ib tug hlub. Koj tsis nco kuv li yav puag thaum leej muam. Kuv tseem hlub koj ua luaj li no. Ces wb tso lus txhem tau, wb kwv tau qhov tau ces wb lus txhem tau. Ntawm wb lus txhem tau na. Tsis nco ziag no los nco thaum ub, los mos zaub tsuag los txhem tau tag lawm. Ntawm no ces puab tseev npua, tseev npua tus npua tsis lus zoo puab cov mus plhov plaub, plhov plaub. Ntawm no peb coob coob, peb coob coob los lom zem li. Cov nam tais hlua los tuaj xwb tas. Tus no ces yog kuv tus tub Tswv Quav. Tus no ces yog tus nam ntxawm tus me tub na. Luag luag, peb cov no tuaj tag nrho xwb, peb lom zem tshaj li, peb yog me nyuam mos xwb. Nam ntxawm tus me tub. Cas ncaim tsis peb tsawg xyoo, cas hnov koj moo nyob me li cas. Ces cov me lus saib puab ua neeb nyob hauv tsev na, ua neeb nyob rau hauv tsev thaum no ces puab tseem tab tom yuav yuam ib tug dlab neeb. Ua txiv dlab neeb os, yuav ib tug dab tsi no, ib tug mos zeeg no. Lam tes nyob pem no tis pem kev no tog dlab tus Kuv tseem hlub koj ua luaj li no. Ces yog los tsev ua nyuam kawg li, thaum kuv nyob ntawm no saib kuv twb ntshai lawm na. Ua cev cev mas kuv twb ntshai. Ntawm no ces puab nqa tus mos zeeg mus lawm ces ntawm no lawv tseem nug ua yuam na. Tab sis ntev ntev lawm, kuv ho muab tsho tsho mus cev cev li no los mej puas mej txhob xav li cas na. Twb yog tas nws ntev ntev lawm ces yog ntau es xav li muab ua li no xwb na. No nws yog ib tug txiv neej na, nws yog kuv tus dab laug ua neeb ua, peb cov nam dlab los nyob sab tom no na, nws yog kuv tus nus tsev. Nyob Meskas teb ua poj niam qhev, txiv ncaj mus ncaj txiv les mus les, los txog Nplog teb yus yog phaj ej, txawm yus laus zog yus kuj tau ntxhais me. Tsuas dlej hab, mus qab ntsuas tsuas dlej, yus yuav dlab mus txog ntau zoo na. Tab sis nws kawm tsis paub li, ib ke ua ke qha, ho tuaj tuaj tsug hab. Cov no ua lom zem tshaj li hab, tab sis mas ib ke ua ke ntshai li hab na. Ke ke ntshai vim tas tsis tau paub, tsis tau neeb ko mas tsis tau paub na. Ntawm no ces twb nqis neeb lawm na, twb nqis neeb, suav dlawg los nyob tham nco zoo, lus nug seb qhov yeej yuav li cas li cas. Tsis tas yog suav dlawg tseem lus nug seb yog saib sab saib tes tsis sov tag. Ib ua nqa qab. Tam no twb los yuav tsuav nqaj yuav los tso mov noj. Tsuav nqaj yuav los tso mov noj. Ib ua qab tau ob tug npua. Pub lub tsuav nqaj ib ua nqaj ntau. Nag twb tsis tas li os. Thiab nag tsis tas nag nqaj no. Nim no ces seb kuv tus thab ua ib qho nyuv xyaw ntsuag peb noj. Qhov nyuv xyaw ntsuag ntawm no cov mov teb tseeb na. Ces twb yuav twb muab thaj tsoo na, thaj tsoo no no twb yog yuav los tso mov no lawm. Tso mov no ces ho nqa cov tsoo no coj los xawb. Muab nqa mus los ob npaum npas nkev li no na. Ces twb tso tau lawm, tso tau lawm. Puab cov muab lo lus es no xwb, ntawd ces puab twb nom los puab twb nom. Tej lus no ces puab foom koob hmoov. Ua thaj neb tas ces yuav tsum foom koob hmoov zoo zoo os. Nyob raws li ntawm mej teb chaws mas tsis paub, ntawm peb teb chaws mas ua ib thaj neb tas yuav tsum foom koob hmoov zoo zoo los tso cov vaj tse, ua kev zoo sab. Ntawm no ces peb tug no yog hluas nkauj xwb na. Ntawm no ces yog cov muam xwb na. Cov muam xwb ne. Ntawm no ces peb twb los haus cawv, los tas peb los haus cawv, twb mus me ntsis ntawd rượu lawm. Lom lom zem na, peb nyob txus li li os, peb nyob txus, yog tev peb li mus pw na. No tias nam tab tus nam tais na. Tau qhov cawv lawm tab sis tseem ho thaij tso no. Puab cov yawg tes tub swb, puab cov yawg tes tshuav tsib tug xwb os, puab cov yawg. Ho peb cov pum mas npaum no mas yeej txawm npaum no li os. Noj thaum twg los yeej tsis swb leej twg ib yam li na. Ho muaj tias cov txiv neej ho tsis nyam, cov puv no haus li no ces kuj tsis nyam. Ces thaij tau tag nrho ob tug lub tsev na, ob tug lub tsev, ob tug lub tsev tseem tsis tau tau ua tau tav na, tab ntsoov nkauj tshaj na. Nyob sab sab ob tug tseem nyob rau qhov sab ces ntsoov mus rau qhov sab li na. Tseem tshuav tej laj kab no tsis tau ua tau tav, tsis tau thaiv tag. Tus thaj no los tseem tsis tau ua tau. Ces kuv tus noob pum kuv nyob saum tus twb tau tuaj. Ntawm no ces puab cov muam nyab puab nyob ntawm no tham lus na. Puab nyob tham lus ntev ntev mam tau ntsib puab nyob tham lus ua ke os.